Avant le départ تاع la Coupe d'Afrique, on a fait un match amical هنا في 5 juillet contre كانوا les favoris, c'était les Maliens, c'était l'équipe nationale malienne, c'était l'équipe titulaire qui devait jouer la CAN 2004. كان فيها وضاح، كان فيها انا. En fait, l'équipe اللي لعبت هذيك اللي رايحه تلعب، يعني في commencer la CAN, elle commence la CAN تاعها. Eh ben, il y avait un changement, il y avait des changements, il y avait beaucoup de changements. Jamais انا نهضر مع l'entraîneur, jamais نقول علاش ما تلعبنيش ولا. ربح الشيخ ربح زادان هذاك الوقت هو اللي جا ليا، قال لي مازالك صغير. Voilà, c'était ça تاع مازالك صغير، مازال l'avenir. Voilà, mais ال football y a pas، ما فهمت، ما كاش فيه صغير ولا كبير. C'est le moment وين انت tu es sélectionné en équipe nationale, donc tu as fait tes preuves ailleurs في ال club تاعك. وانا ذاك الوقت ال club كنت titulaire indiscutable في FC Nantes, donc جيت, j'ai choisi l'Algérie encore. وهذاك الوقت ما كانوش les dates FIFA, donc je risquais aussi ma place. وكيما كان الحال نهار كي رحنا la Coupe d'Afrique, donc j'ai perdu ma place.